previously on Menyabuketso. Mafoka a o sheba bothata jeng ka nna. Ke motho wa boi. Ke sele. Wena. Nyao, ha se motho. Wa tsaba motho yana ya o ke neng ke sa mmape. Ke bona fela tse tsa bikgomo. A thetsi. Ho re ga masedi hofi mo tshepang. A tsabe ke akantse hore sebota le o mosadi ya etla bana ba lona bona ho supa bana ba le ma. Aba hlabisitse ka mokgwa le mathomo. Nahana ya sontsong tete ka ke tshwajalo he. O matla ba motho mo rata. Ho mo senya ditsobo. Ape nna ngwane motlalela ga mafela. La ho tswa ka mpama. A ntse ke le bone ho motho wa mosadi. E o pelakanya metlhare ena fela. Ngampa ka o khutlisetsa ha eno ba mphe go motsang tate ha o se mo. Bathong ntate wa nshaba ha kana molato ke shebile botle bona bo jwale bo bongata ho le gona bo se kgahla ke a tjho o le ka nkena ke utopile papa o tabola mese ka mono banna E ya dumela o nona pholo a ke. O go ngwana msato. Ke bona e hlile ele ka nnete la gora. Pakela ke ditene le baleng. Dumelang bo ga le tsaiso. Ka nnete ga gole ke bophelo. Ha e di. Ha wa tlela ditumediso. Bua se o se tletseng o tseba o tsama. Ho tjena. Ha ke rate ha le ka utlwa ditaba ho tswa batho. Empa ke ntse ke le teng ke le mohaisana. O tlenta rona. Ke tlo le tsebisa hore ha re bua tjena. Ntshebo le yana ntata ya o tlweng ke phonkola. Ba setse ba le babedi fela. Mma yena o hlanotse tlhabela. Tipu. O batla hore o batla ho njwetsa hore mosadi o sile monna fela ka lebaka la bohlalela ba mo. Ke nna ya tjho. anna mo dibotate hantle ke meleko ya ntla se lefatseng elo go tšhalate se rena fele bopalla gato malapa Kupu, pilo ha matsa sisitseng mantsha ba pejana. Mona teng ntate ke a tjho ke re motho o tla phahlwa mothapa a madihlomo. o ja jwa le difomo ke a Ronne we. Ala la ntse ba ke ngwana fa ka ho lona. E le go gona bana motho e le gore o tlo le tshwantsura mo hofe motho ha ona ntho se sokoleng ke hlokometse le bona ba di ba mphongaletse nye se ke se tle ha kana e bang tato ntang hopo le ga bana yo sa kutlwi o ba batlo nteng Sepiti. O ntse go ka di rekisitse tsa bodikgo ya kae ka tsona? o be botete ha Hela. Di tsetse di etsa senthe se nna teng eo. mangwana bophelo bo go phelang ga bo tshwenye ho hang Nkutlwa he Sepiti. Nna magadi ya lesawana ya re ha e sa sisitseng. Ka habola hore. Jwale ha di fedile tjena bofuma bontja go ba meaparo. Ha ke lle ho bankile ka habola. ya ba wa kgatlatsa o le ba rata ka moso e be ga potla tje ka jeng Helang wena. Ha ke tlilo kunola letho mona ke ntse ke re tsa ka moso. Ha le tjhabile o le ore. O tla hatsala hape a le dikelo. Etsa o sebetse ka thatang ke tlo kgahlatsa. O tloelletsa mahlomola tseileng. mangwana na fela o tlhokomela ke sebetsa ka thata ka ke le masao hlolela ba haisa
ke a hlaola ke a losetsa masheleng empa dintho ha di kopane Seqiti batho ba bang ha ba tswalwa le lehlonolo athe ba bang ba lelekisa lehlonolo lona le ya ba qwaya mme batho bano ke batho ba sebetsang ka thata jwalo ka wena tjena dintho tsena ke tsa mopi nako nngwe dintho tsena ke tsa batho ke ditohuwa ebe ke lo ntate taba e ya mosadi eo a siileng lelapa la hae a siile ngwana fela le ntatae e ntutse mmetsong mona jwalo ka koleta wa tseba letsatsi le letsatsi lefatshe le ntse le ritsa tokeng batho ba fetofetoha jwalo ka manwabo Ntshebo mo isa ka emela ngwana motle a ntate ke batla ho utlwa na ngwana o ntsa le hantle na a ka ba hantle igwa ngwana motle la pala mo ne Ebo magadinyana ya ba ha o sa njwetsa hore mme o tsamaile o setse le ntate fela nna ka nnete ke ne ke sa tsebe hore ha sa kgutla ke utlwile maobane ha ntate a tlo ngwanaka ke taba tsa batho ba bagolo ngwanaka o tla di utlwisisa ha o se o le moholo hobaneng ke tla nna ba moholo pele Ntshebo dula fatshe ngwanaka ko o tsholele ke tsebe ho di bua hantle a nna ke kgutse Ebo Ntshebo ntate o itse ke stenne ka ja malapeng apoka ke hantle mogadinyana go sane o tlotla o mpona utlwa ke se ke ile ahle ntate bona ke harabe ke haya le sekolong a di bona hore diketo tsa batswadi di ama bana jwang go tso wa ditse bona ela dumela more a ke tlo bona ke hatlo ke moya o fapane bele ke fumana o tshwere dijoko mona e utlwa fokana bana fatse mona ha ona phomolo monna o phela tse malogo a mabe fela ntja o bola le qope nete sebele anna se ke re felang ka ga bona ga yetse tshimiane e tla fa se khuklong anna e ka e fela yona ya tshabe ya kwete a ga ile mme hantle tjao ke a o fepa bana ba be ba bope dikgomo le ka papa ha o bua ka bana ka ba ka gopola hore ke ditholana tsa lenyalo jwale ke tsa tse ding tsa dintho tseo ke di tshabang ha bohloko lenyalo ke le tshaba ho feta letogo a monna boije bang lenyalo e le phaello kapa senatifisi sa bophelo phaello senatifisi malapa a ka ba sa qhalane ka sekgatla sena se seka sena se go nna o se utlwile hore mantse ba o se ile lelapa ho bualo mogolwa bona mona kwete tse tsa motho e mong a se tsa hao ha e se ka ba tsona tse o se ditsa ngolong ya mahlako a manga bophelo dumela bosi maboka ho ya jwana motho wa batho
ha ke khotso fela ka nnete wa bua mme Ho jwalo mongame. banna batho ba ratana bana ha o sena pero ka shwa ha bona mona po ha ke o le ke monna mme o ne a nkopa hore re galo ka lebenkeleng ka mane le yena re batle dintho tsa bohlokwa ga khutle ukwa fela o utlwang jwale mo ke ka lebaka la hang le sa gome bana e le ba bantse ba bapala mo ke dintho tse bua kwete Ai bophoka, a ke re ka ntla nna ga ya kaofela. tshebo o se maphoka nempa ke fapoetse moholwane mona fela hantle mo ke yang ke mo semane Basadi bophoka hele o lokile monna hore ke thonolofatso ya modimo go batho go re bo mofoka le etse le bone le anyana e jena ke sebo hai go re ke Go. Hey, no. Go pese wa mangaka. Ja phela ke tsoe. Tsohle ke tsena ka go. Ebe tsotso ya mahlong e tsetsang ke bokae? Ke re shona mama. Mutimbalo a le beswana ke ora. Se marutha go nna. Hey, Jamme. Go venir. Oi. Pero buka ni buka ho na mo. Wasa la kama kwa na ba ji se. Buka ya na mo. Wana ji wona re. Serena ma pirin ka ne ta me be ba di mo. No go fenta mo hola. Tangi gwe. Tadi yana ni bole. Even ika toko. Je ma shuma ma ya malu. C'est pas seulement vous qui me banna oui. Na wana mama wa ke. Kisa kengura sama kuju. Sana ni ko. C'était mu. Tu vois gars. Comment bien tirer. Allez bon. Sama kia ni bon. Tahu. Wana mo from Africa. Cheke na ho ya hai. Ya la ga shinze sa. Ai tsa wana mo tsa. Tuzo ba tla kidina. Sina ba kwa ba ka mwena ji. Patamasha. Amazu. Oho. Charakia. Mana mona tia. Telo re ka ni aba bangana wa re ka. Sekiti. Yo ke a senda. Hao, wa bua bere ka utlwa ngota tshedi. Mofokeng eo, ke a be ke mo bolelletse, ke a kgwala ba bantsa ipaqametse ka mono. Ndai wa tena hobane jwale ditaba tsa bohlokwa. Bona!
ke Mofoka le Seqiti. He bona meleko banna. Morenaka, Seqiti, jwale ya tsang ke batho ba modimo. O so ka buka. Wena o hlodi ya o buka ka mmeso sa mo tlhakile. Ha o ne o itse o ya mosa o fitile jwa mo. Lwana mo tlwaela se ka moatla hao. Ha ke se bona. Seqiti na le mathata ya. Na le mathata mo. Seqiti bothata je. Bua. Mofoka, fala hantle ntho le etsa kang ke. Ka tsa ke le ntho se bana. Ka tsa ke le ntho. Abuka. A re khutlela ka lapeng. A re nga o fela bana. A re nga o fela bana. Hanta di se bota. Se etseng ke hore ne hle ke a mose. Empa ke le ka tswa le tseleng eno e tlase ka mabaka a mang a. Fo ka tlhoela o potolo bua taba. Empa ne ke re ke dilo tomanya hanta ke re. Bua fela se le qabantse Mofokeng. Oh. Ya ba ke bona mme ke mona. Ka mo mathela. Ke re ke lo mo tsholela tse ntjha. Lo ka motswalle wa. Ya ba ke a mo mathela. Ha ke fihla ho yena ka mo tshwara. Banna ya ba Seqiti. Bua. One plan. Ke nnete more. O jware mo. Banna. Ho mmenna ke tseba le ntshana seinong. Seqiti ntaile Mofoka. Ba ga matluwa ntseleleng. Le nna ke tseba Thola monna. Ke se bona. Thola. Hore na ke sesokotsane se tswang kae? Se thuntheditseng se tswalle seno ha ke tsebe. Le hore na se ile sa kupitsaneng ke sa bona ha ke tsebe. Seqiti bothata ke monna. O bua nnete. Nna ha ke tsena ke. Ha ke tsena ke ne keng. Ha ke tla lwantsha. Mona no se mo. Bothata ke bona Seqiti. Bothata ke bona. Pelo. O hloko ba pelo a bo kwala mahlo. Ka o fela ha gona o bona ke se re le dira ho wena. Hantle ke se kale se utlwisitse mohloko monna. Mona no se mo. Ya sena molato. Mpumane ke ditsele ke ditseleng e tswa mane lebenkeleng. Ke ne ke do reka sese. Mpa ke khotlile teng. Ke khotlile ke le matsogo. Ha ke fumana sese. Ke ne ke halla fela ke ka tšheleng tse hlano. Ke hlano di se bona. Seqiti, empa re dula re le teng ka nako tsohle. O ka tla ka mona nako yohle ha o haellwa. Hape monna. Na haeba o tshaba ho atamela maphoka. Ke teng. Mohlomong ha lokisitse baholo ba ka. Tabene ha itse tsena ka ya. Ha itse tsena ha ka le fela. Tsela e mo rekisi eno a bile le nna ka yo. Intutile tse pe. Intutile. E ka ngwana e mo butsa le mo go ka gwa. Intutile. E ka gona. Mafumane. Aba re tokela ho mmu. Ai. Seqiti.
o seke wa ba bua jwalo moshana eso se tshisa nna di se batla ja su tloela ke so go o kira hlokomela bana ba dubedi a ba ntse ba banye motse e ka ke nna a ho itse ntlo ba e phetela tsena go e tlongkudupane Monna Sekidi. Le gona ntse re na le mathata jalo ka wena. wena ntate ke kopa o thola o ke se utlwisitse tsela eo ke neng ka yona fando go ke kopa monna so o mpontshware ke wetse fela tjena o nthabetse baholo ba ya o phela di suntsa ona fela tjena e seng sit aya ha ke sa ya kgona le ka sarane ntate ka jeno ha o phomolela nako ena se le mo tlameha ho phomola ka nako hopola o tlo tsoha ka meso ya masimong go bala ngwane motle na ke utlwe ka ke tla bohlotha ho ha molato jale tshile thotse o Sekidi a di buileng ho nna mona motsheare ha ke utlwe ka tla ntumella ho bea hloho hodima mosamo ha se ho etswe jwang jwale ntate ya tla ke lo mmona ngwana bona ka yona nakwe ya ntate ya tla yo nna maisane haibo o mang o tla ntholela batho nna se bota hle mohaisane o se bata sa eng monyako wa ntlo ya ka le fasetse hape nnono tsa bashanyana le hlaselang basadi ka motabo o tla ntseba o kopa le mofuta o se le heka jeno yo nna ke ntse ke batla Sekidi e hlile ke tlile o ne ena a ke etsa tjena ke ena ke motshwere banna we buhle au we hela maisa ha ka ke wena tjena empa ke ntse ke itlhalosa au batho maisa empa le wena o ka mpakela gona ha ene se jile bo ya hao be ke ha banya hore ke boga menyetla bana ba hlaselang basadi le bana ha ona ga mohaisane ha ga e fete ke tswa ka mane ka mo Sekidi ya go balang hayo o mo qetetsene o tlile mana ha shola ne tshwara ile itukisetsa go bana jalo ka mehla athe ke eng ha tlileng go kotela ka phirimana tša o ipatla Sekidi ke eng ho etsala bjang mmaphoka o kae ala o le mogwa ga o tsotelle letho le boemo bo Sekidi a leng ho bona o ka se bohelellwe basadi he wa tseba o ka bana motho a qhosha tsa male mo wa re taba di teng a tlo pepelele le pepele le bisa ka ile le wena sebota ke moholo ha ke le mokana mme ha ke na le kgang nka boka ka le kunutu mmaphoka sa tsebe le letho etsa o hlobolegile go bana se ka ntshalla hle wena helang o swaile wena wa loya hle helang hai o tlo ntsosetsa masawana mo hoja ke o tlile ka ena se fuwa mana ko a ena tsole ka ranong yana lena molleko a di se bota ke kwano go ba ke utlwile ka mashanana yo ke bothanne yena gore o sa tswa tswa ka mane o ntse mpa jwale monna ne ke utlwa gore ha ke na go hlotha ke saka ka bua le wena mabapi le taba tsane tse di motse a di se bota tabeng tseo ne ke kopiwa baholo ba ka empe neng ke neng le matswa metsing
Mogala Sekete. Modimo mane ke kgodile dinaledi di tšhabetse motse o mong le o mong ba ba fumaneile ba ikgabe ga di na kgethollo di kgatlhanong le lefifi go dikgokgone di ba ka tshitiso empa di tšhaba fela go ntse go le jalo wa di bona Sepiti ke di bona di tlatla matšholo le yena o jwalo ka ga o di bona ga a kgetholle ga ana mafutsana kapa bagodi o setseng go phela ke gore fela mona tlasa kgwedi di na le diletsatsi motho e mong le mong o na le nako ya gae re mmoa ke re kwete ba ibametse matswapong mane go letsatsi le di yang go tšhabela ga ba tlhogiswe ke seno ba dutse ba lebeletse fela ka tshepo go tšhaba ga lona ba tle ba futhumana le go bala jwang e se kala ka ntšhabela ha re di tsamaya le motšha mo gomeko di ke ya ka fokana gomeko di ke nna fokana gomeko di ke nna fokana thiba ha re tuk motleng pa dikukete lešano fokana mona ke hapa dikgomo le batho mo ai bo monna na o ntse bona tšiki ya tshwana e tla le mone ke gona o tla dithola tono ka tlase bana buti tefe di mothesa fatsadi monna o di fela ga ka go thume go ya no ya sona le teng la tla o patlotsa gore o tsho ke nteng wa kwete gomene e mogadileng ya tlantina e tswemme ke baka o sa dia tšhebeleng tsa matlo le go ja a ithetela tsela ga kana ai tla lokile monna motho eno a ka phomole na o bone tsela e o nta a talatalang ka yone o ka tia o tlhapanya go tšhekatha wena empa o nyatsa nta ika a bo ga o le jalo gane wa tsa mona fokane ke rata go le ba kakanye ka nthong ke tseditseng yona kwena e feng jalo galake bisa mona ya o senkudi ka pelo mapele taba tsa mago ai monna ntwa ke a marule a mmogo monna o nompa o etswa ke makukuno a pelo fela ga re dikuelela difile le ga o le jalo kwete ga ya tshwanela gore e be ke ntshetsa mathata ka batho kapo gone go a tlhoma thuteng gore mang le mang a nkgaugela mo teng o nepile empa monna ai a ke re tlwelele tsena tse thata tse o utlwile bašara ba kena o sana ke thola fela bona ntate monate kwa gona makena kgwadile le tsona ntloelela ke a batho fokane melao mo batho ba ditoro fokane ke go sa nete ke batla mašara wa mankwane sebaeng mo a ua ntate ke mata sebaeng mone mašaneng ba tanta ifela eno ba tanta o ya nta ina le teng nte o ba tloela ka papa monna
wa be o qoswe Ke tloswe. Ke tlola bana ba tlang ba bantele fela ba ke tshaba tloswa. mangwana nna ngwana wa gata gore nna kona ka fela ga be sela re lenye melomeng ya batho ke dikgata tsa gago Bonna, o se ka batla ho phula ngwana mahlamola. Dikgathatso tsaka. Nna o tsa ke tena se sentsentse. Ke yona thepe tla metso e botse ha o fihla mona. ntshwarele o entse Wa tsa phesile ya motho ke a phumana ka sebetsa ke galla metsi. Wa tsa ke ha batla ho kgaunno sa go motsetse ha tsa lotsolotse. Ntse ke gallang go. a shakane o iketse ntho di Jale ke a hlanga se ke ha ke halefa. ai mangwana o haifile hantle ka nnete masengene o telletse mbe hei o se o mo motse dithoboholo motlohela hape wa mana ke yane o swabile ebile ke yane o ile o potela kwa Ha wa lekana. Ke ne ke batla ho mo bjatsa go tsebetsa tsa ditlala. Sa ka tla ga kwa nyontshitsa mo be ka morana wa mala. motlohela mangwane ke tla ke maetela mangwane ke mangwane Ke ka lebaka banna ba tjela sekiti ke le mosadi a tjela. o le mangwane Ke le tjela sekiti. A ke re ke moleko. Ke moleko a nna a tlhoma ke fitla ke nyokonya batho. mangwane ke tsara wa Sekiti ngwanaka. Ha ke a hola ke le ngwana a holetseng lapeng le mofuta wa. Se mo ke tswalwa. Ne la bo disu. Di khoka le di tshoro bana ka tsona. tsa mangwane ke ne ntse ke sa tsebe gore o na le taba tse botlhoko tse ka moga gago O ne o tla tseba bang e setsa hao. Mamela he o tla o tsebe. Ke hotse ke le ngwana a sa tsebeng tatae. Ke hodisitswe ke nkgono le mme fela. Batho ha e sala nyamela ka morao go ba mme le ngwana. Ke mo gona. Ke sa tsebe wa tsamela motho a ntate ka senene. Bona ha ya ka batho ke na le yona bophelong. e le gore ditaba tsa mofuta o tse ne ntse di teng le pejana Di ne ntse di le teng. Empa di se ngata jwalo ka matsatsi ana. Nkgono o ne a dula go ka mme ka nna tsatsi le shabane le dikelang. Ha bohloko haholo pelong. Ho bona hore ke nna a jetseng pherekano ka hara lapa lena. ke utlwisisa tsela eo o ikutlwang ka yona Ha hona ntho o ka ba e kwetlisa sekiti. Batho ba bashanyana ba motseng ba ne ba thella ho nna fela ba ke sena ntate. Empa ka ha ke ile ka ithuta ntho ke ne ke o tla ntshwenya hore se se eta tseleng. Lona le bana fela mosadi wa lehlanya. Ke a hlanya sekete. Sekete ke a hlanya.
matshwao ba di se ba e fumane tseleng ba e fetola matshwao ke a tsa diao ba di ba go busha mata Maratu ngwane motle o tla ntshwarela hla ntate ha ile mo ke tlilo go kgathatsa ka ditabong tse o sebetsa ke di fetsana tseo ke matsatsi jwale ke sa bone ntshebo go ha jwale le ha ke botsa bana ba re bana le nako jwale ba sa mmo ya gola o sa bapala ka ga motse kwana ka mo tshaketse ba ha hona le ho sa lokang mo ntumella hla ntate ke ile mo sheba hona ha ntate ke o kopa mapoka a ditse tsamaya ke a leboha Tsamaya. ntate ke a Ntshebo ke mme Maphoka ai bontshebo molato o notlela o etsa jwang dumela ntate ka tshoha jwale ke ne ke sa o hlokomela o bewa ke momme ke ne ke re ke tlilo fela Ntshebo ntate o motlhala ha ntse jwang ntate a ke re bele ke matsatsi ke sa mo bone ke re sebe ngwana ha ha o o na le ngwana wena handla ntse ba ke ngwana ka kapa ke ngwana hao ke kopa tshwarelo ntate ke se ke ile wa die ka tshwarwa ha pitseng tsa motho ntse ke tlapolela ka matswamo ei la ntshwarela mme ke ne ke se ke lapile go ke bona le go emela le tšhaba se gole ke la bana Maboka nanta tantsa ba ka nteleka jolo ka ntanyana fela ha ke lo shaba ngwana o go dutile haholo wa tshe monna eno hlokefetsa ngwana mane wena wa tshe empe a kalo ke go monatla ka tlong ha tsamaya se ka nnete ngwane motle mohlomongwe mpa o sa utlwisisa fela se etsala ntlong eno te kwa ka se etse jwalo ka ngwana hae Ntshebo hantle o batla mpona ke sanye ngwana o batla o nthantsha Ntshebo a ntate ke kopa tshwarelo go kopa tshwarelo ha o entse Ntshebo ha ke ntse letho ha o entse letho Maboka hona tu o batla lapeng mo Ntshebo nna ka nnete ha ke tsebe ntate ke kopa tshwarelo o santse o mollo tsana jwalo ka mma o lo tsana o bona mma o re se ile ngwana ka Ntshebo le nna nsile ntate le Ntshebo ngwana ka o batla ke a o sutla ke o tloella o tla le malapa ga motsemo Maboka se mma wa nkutlwa Ntshebo ntate sebotho o bane ka ba sa ke qhoma sala ke ferekanya ke ntho e siko Maboka ha tsaka ntho eo ke ihlokometseng ke go rata bana ka pelo ya hao yohle o rata Ntshebo go tlola tekanyo mme ha o hlokomelela o se o kenela le lapa leno haholo ke le kenella haholo o kwa ntate sebotho Maboka a go tloela ho ikahlola ka ho hloka ngwana ka nako ya teng ngwana o tla ba teng morenaka ke ikahlola ke mareng ke ikahlola e ka re be ke tla tsene e ka go so itibala jwalo bua le nna jwa Maboka o llela Ntshebo ga le nna se o bona ke sena thuso go bona jwale ke sena tšhelete o na le thuso ntate kapo banna a bile pak ba ka thusa go feletse ya sebota kwa ga ke bona batswadi ba nnete mohlomong ke nako ya go amohele gore ho hang ga ona go bana ngwana bophelong ba Maboka amohela ke batho ke tu
mohlomong ke nako gore ke bue nnete ke phethwe ke nnete ya maboka nnete ya maboka ke ile oh ha ke opa ke wa baka ha ba ngwana ka ntshego ha ba ngwana ka mello letsa tshone se ke se batlang ka wena tuma ebile go ke ke nke ka go fela hlobola ntse hlobola maboka hlobola ntshego ne ke le ngwana ntate ke sa tsebe letho gape le moshanyana ne ke sa morate mme ke nna ka bona ore ngwana more Hey, di se bona. o batla mo Ke ntse ke tla le moholwane ke mmiso. ready Yes. action Dade Mathula. Hey. What? Moshino wa tsela. just ready ready action seteng ya hao mo ntate o bua ka menyabuketso ntse tsamaya jwang so far Monana, Menyabuketso. Each and every second. In the improve. What's Monan ya hole? ntate Darinda Ligena. Darinda. Even Ukarangani, Menyabuketso Monan. Menyabuketso ena le talente ke bona dikgodi ya lwana mane nna ke tsebo bona tsona di fela se Menyabuketso ena le talente ena le Bundat Mona si ETV ha ona re film city swale baka division na ona go tlisisi bitiki sto bona ma wa twala ksa jampisi ya got money KK so rama su kudisi aba bese ke channel punch ka to feta so big speed up reply and I'm showing guys a code ke for me episode to set anyane ke tsa movie for stand sample le track ya fetla ke for size mo kubeso ngaka